Singasan constituency along ta kachingthur asai kedeng Bokajan MSC constituency angkang tingleja Kopabari Garo Arong along Rathur Park kacelenga tuwar kasela masai kedeng Lakijan Baptist Church along ta Easter Sunday ke Pamandun Kardom prime time berita long pen liberta than bang thare harmony be non bertang ton pen arjik tha Singason constituency ka parlo angkang along ta prekja madim along kaching thura mo ke deng pon berita guard news along berita nang pale Karbenglo Autonomous Council pen Pregjam a constituency along Kachingthur amo kedeng pon ason tak thaksik Singason constituency along ta ongdung Kachingthur asai deng pon bomlo Singason constituency arat Jesemet pen kacelenga towar kahenu pen ajok kidam tang pen an aningkan pen kisung cecak nang rentilo kacelenga towar kenang sot ajok non malom do desang se pen Arvin nanghir he aprang kacelenga towar akrong an kepatang ponji aphan klempon bomlo lasonsi non malom menrong phar arong jari teron arong rong bang pathar lapen serlong ri arong chenglok ongdung atowar silampon bomlo kaceleng atowar kaselampon ajong rong aradat atum ninga rong chipirenti pusi ribdun long Bertha danglong jangmi ni phai si arni Jesu Kristo ke thipen ke thur mate Easter Sunday ke paman pon along pache tondun si Lakijan Baptist Church along ta katalong dun berta karnu salong berta nangli Krisia Porpen Associate Pastor Jomuel Hansepen kachepan pupon amaya long Bible looks 24:6 along porhipen arna mardom pensi kenang sot alamai hui mondoli chunbang borsing tipen parjuponlu rat pen mai kecheng alun lun pen apai kaporhi padopon laso api basapi kram sapi pen japon se angding si arna mardom pen hirjume hanglo adun tu mondilia sora tumpen jumisen alun parjuponlo arna maphan anongadan bapuram terang atumpen rungsi mukrang terang pen arna mardom pen hirjume hanglo aduntu Bible kapurhi akimi aron Luke 24:1/7 Israel hanse lapen aban aron Asia 52:13/15 phudang teron pia tumpen purhi ponsi arna malam thanbang pastor aron teron pensi Jesu pirthea long wanglo lapen munit apa pen kepajok thengpi parpan athak apranchi pilo Bible along ketok atengsi nithoma phurlo lapen asangho tumulong chiwanglo Niplian ke pirthea long do pen alangli sininga thak chidam thulo pu alam pen Bible along pen langdam si than pajirmi ponlo aphitu kecetong dun arat an pen choranesan chora phrui pensi chekaglo lason thak thaksi Sapapani area Baptist fellowship angkang mondulia longri along ta Easter Sunday ta London pen mesen pen ingsamjin pen pachun ponlo Bokajan MSC constituency angkang tinglejan Kopabari Garuarong along kedam tang MSC kili ka hoto warnang salam piji po alam cha papleng pitheke da ajo pini jangmi niphai hini arni rada tum thur pak pen to warka salam asai kedeng rada tum aphan aning pathinak lamcha kachi pike joyke bonta kheba pleng pike sungkrum non ke rada tum sai jok je si ame thang pen si choklem pon nang koklo athe non barla nahir tanglo klimsumar atum school kidun ke bang katora pen kepa jok ji aphan lapen kisu kyun e kache pon kache wan akisung pen kepa jok ji aphan klempon nang koklo government aphan chonghong bomlote rada tum sungbin polasi kedam ke bang kasik sak pen kepa jok ji aphan rada tum thur pak pen to warka sela masai pado ponlo pusi rada tum pen pherangke atumangno birta nang pachini dun non malam support phondina phaman birta muiton phoniksina Please make your visit in AL Exotics showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near Esser Petrol Pump, Difu Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই।
কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Kanj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesire alang hithi kulat along longpon ikji kang sirtang kejun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji Dinamopi putat bertalong bang thulu singason ban lok sarthe ke apte ke rajan arong ameka monsing terang hem abang ka via pi jangmi hini arni kumani avi ka via muni datum ke do hem meka choposi kat news along bertanang le Birta kelong tengke hem ahem puaba kachong dat dam juya phisi anaro chitima por aning ka henwa muni datum terang sang ho hem hogwai paman datlo Langin along ke padok bodo lunkan barim aputhak krungsa asai jangmi hini arni pajut pontang do Boro Lunkan Barim mate Boro traditional dance and music apothak kibia krungsa along Boro Lunkan Barim lapen mirong prakso pothak Boro wikimia phat CKPC pachini pon Prime time berita bang lapan sikang ton pon eglo lain bom thakat news china demi thangme kurban